Жакъа бусурбабаз жодоцаго биххулеб бу дин ихлас гьечӀолъиялъ. Чан масжид бугеб гьедин хвезабулеб гьечӀеб, лъикӀаб масжид, агьлулъун гьечӀев чияс бухулеб букӀун, чан мадраса гьечӀеб гьединан бухулеб бугеб. Дир рагӀи гьеб кколаро, КӀикӀунис ГӀали-хӀажиясинги абуге, гьари бу, лъабабилеб том ал-Имаму Гъазалиясул ИхӀя, 33-абилеб страницаялда хъвалеб бу ал-Имаму Гъазалияс: «لقد سلمت المدارس», мадрасаби кканила, «لأقوام», цо къавмазухъе, «قل من الله خوفهم», Аллагьасукьа жодор хӀинкъи дагьал, «وضعفت في الدين بصيرتهم», диналъулъ жодор бихьиги загӀипал, бичӀчӀи дагьал, «وقويت في الدنيا رغبتهم», дуниялалъул жодор къасд, хьул, гӀишкъу бугел, «واشتد على الاستتباع حرصهم», гӀадамал нахърилълъиналъе жодор кутакаб цӀакъ бахъиги бугел. Гьеб ккола 1000 соналъ цебе. Дун хӀинкъизе ккола, дун Хасавюрталда дин биххизабулевлъун ватугеги Аллагьин абун дугӀа абизе ккола радакьеги вахъун. Жив-жив чиясда лъалеб бугонани, сунде жив агьлу вугев, сунде гьечӀев, валлагьи, гьаб диналъул иш улаан гула гӀадин цеве. Агьлу вугесеги гьечӀесеги къварагӀун бу кинабго цебехъанлъи, велъ нилъги ру нахъе-нахъе гирун-гирун кӀкӀалахъейинер, гебергун улеб бетӀералда авму гьелдаса кӀудияб бихьугегин абун, долъ авму щибде гьалдаса кӀудияб буго абун бихьизе, ахиралда цӀадабе ккун буго. Гурищха? Гьебги лъазе ккола, вацал. Анлъабилеб: الجهل بالأولويات, Мавлидиница абура: الأهم ثم الأهم. Хасаб гӀелму буго авлавият абулеб. Авлавият щиб жо кколеб? Цебесеб цебе, хадусеб хадуб гьаби. Гьеб нилъеда лъазе ккола. Нилъер щиб бугеб? КӀудияб мина бала, бищун ахиралда бала туалет. Цинги цо щуго суналъ ав, цо хъарщалги чӀван, мина балеб махалъго бан букӀараб туалеталде хьвадулев вукӀула гъува хуро ахада. Гурищха? Гьеб гурищ букӀулев, вацал? Я. КӀудияб кришаб лъелас, чи щуварищ, мишуварищил гъожалги абун, квадраталъул чанго аза-азарги кьун, дуда аб киса лъалебил абилаха, КӀикӀундерил машгиталъул купол абулеб маха, чӀухӀараб купол, гурищха? 5000 гъуруцул квадрат, гӀурччина маха, позволоченный жиги цӀикӀкӀунги букӀинарищха? Цинги кришаги лъун гьабулеб бу цуяс мина, баня бу жиги гьабичӀого, анлъул суналсангуни баня гьабулев гьечӀо. Бусурбанчи анкьида жанив чануха чурдезе кколарев? Гьеб ккола нилъеда дуниялалъул авлавиятал лъангутӀи. ГӀелмуялъулъги батӀалъи гьечӀо, гӀелмуялдаги авлавиятал лъазе ккола, нилъер умумул, гӀакълу бугел, гӀелму бугел чи рукӀана. Нуеца халабе Мухтасар, Усулуддин, ХӀадисул Къудус, гурищха, Тасриб, Миату гӀами, Ужрумия, берцинаб тартиб гьечӀи. КӀанцӀунахъун жами-жами цӀалулеб букӀараби, цебе щибгоцин гьитӀинаб усулалъул тӀехьги цӀаличӀого гьумул цӀалулеб букӀанайилинги абун. Гьес стадия букӀизе ккола, Аллагьас гьаб дуниял бижараб бу анлъу къуялда жаниб кун фаякун абун батизабизе кӀолаго, щиб абун бижараб? Нилъеда тадриж малъун. Кин нилъ рукӀинер, нилъеца гӀодор риччан хӀалтӀи рагӀалде щвезабулелъун гьелъ авлавият лъазе ккола. Цебесеб цебе, хадусеб хадуб, цебесебги мухӀкан гьабичӀо, цере кӀанцӀиялъ щиб магӀна кьелеб? Кидавцин кьоларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀелмул авлавият лъазе кканани, нусусал лъазе ккола. Къуръан, хӀадис, аварагасул сияр, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, ва гьеб гӀелмул авлавият, лъикӀа-лъикӀаб, цебесеб цебе, хадусеб хадуб гьабун бищи, гьеб хисула умматал халабун, чиясул хӀал халабун, цинги гьеб нилъеда лъазе кколеб жо.